la mulungu pa 1 September 2024 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi chiprogramu china cha Hot Current. Chiprogramu chimene timabwera pano ndicho linga chokuti tilankhulepo pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo timanena mobwereza kuti tikamakamba nkhani zimene zizi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Tikulandireni nonse kuli kumonse kumene muli. Langa dzina ndi lomwe lija Ndevu Zamwayi Wonder Msisi. Asindili ndekha, ndili nawo so achimwene anga Ochunga. Ndakulandirani Ochunga. Tathokoza kwambiri. Komanso kuli ansukuluzi uko wa Jona Pankuku. Takulandirani ansukuluzi. Zinamba kali mambo mali wa. Iya amaphango mbesi tingayi wapo. Masiku tena hapa China wa. Abanya nudozi huyu. Abanya manudozi. Kulangula komanga. No, nathokoza kwambiri Wanda. And welcome back. Welcome back guys. Welcome back. Tatokoza kuti tidachokapo ndithu koma yayi zukulu wananja iko komanso ambuye bishop adabwera ndithu kuzagwirizira kuti program imene ichite imene timachitira mujaziko mo kwambiri. Zukulu adali ku Masintha ground kumene kwamachita kuyang'ana ochi akuti achina Wanda ndi Wayana ndi Pankuku akundiyang'ana mwachidwi ndi chidiso kuti yayi taonera mwambo wa msonkhano wa chipani cha UTM umene amachitisa ku Masintha ground. Bwanji timve uthenga ochokera kwa sponsors athu a Celis Enterprise. Celis Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Thokoze bidala nyamata pa Zomba uyu amene ndi sponsor wathu wa Hot Current. Kuchena ndithu mahudu mkati mu ndithu tili ndi mashati ndi mmene kukuzizira kudaba kuti kodi Juni ni September anthu akuti kukuzizira mangomva kuti ndi mono Kafa Celis Enterprise ya itachena ndithu kukhala suku Malawi zathu kuiponyera kokuya tikamanena mapangana support by Malawi ndezi zimene sisi itsazo chabwino chimene fana pa Zomba uyu koma iya yakukankha material abwino very soft iya yapitala kukhala kumeneko. Timati tinene nkhani zimene tili nazo mprogram yathu ya lero. Mprogram yathu ya lero tili ni nkhani zitatu. Nkhani yoyamba tukamba nkhani ya report. Kunja kuno kuli report. Malipoti ngambirimbiri koma kunja kuno kuli report limene ndikauni kamulosera. Preliminary report ya ngozi imene idachitika mu Juni imene idatenga Amalawi 9 kuphatikizapo wachiwiri amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Chilima. Report limene ili kuti chani ndetufuna tiunike nkhani zokhuza report limene ili nkulifotokozera kuti padakali pano zimene tikudziwa ndi zokuti chani komanso kutsogolo kukuti chani za nkhani imeneyi. Nkhani ina imene ili mkamwa mwanthu ndoti ngakhale uzipanga zinthu zina kumasuku iwala kuti mafuta afuna akwere chifukwa umatha kuiwala kupanga zina ndi zina koma mafuta akuyenera akwere. Kodi nkhani yokweza mafuta yuyenda bwanji potengeraso ndi ndale zimene zimakhalamo mu nkhani za mafuta? Tofuna tikambiranepo zimene zizi malingana ndi zimene zakhazi kuchitika mu sabata imeneyi. Nkhani ina yachitatu imene tufuna tikambirane mprogramu ino ndi nkhani imene chipani cha DPP chikunena kuti bwanji patakhala kuganiziridwaso kuti kupatula chiphaso cha nzika chimene chimagwisidwa ntchito kuti munthu alembese ziphaso zinaso zimene takhala tikugwisa ntchito m'mbuyomo patakhalaso kuziganizira
kuti bwanji zikhalepo nde tifuna tikambirane nkhani zimene zizi amaphang'ombe komanso inu ansukuluzi. Koma tisanatero timati tikambe ku nkhani za maboma. Mundilole azibambo inu kuti mu 2 minutes imeneyi tikambe nkhani za maboma. The floor is yours. Ife tikabwera pano timakhala ndi nkhani metanenera papamo zathu za original izi sitikutenga kuti kati maonera chani kati mamvera chani ni nkhani zimene amalawi akukambirana. Nkhani zimezi ndi timazibweresa pano kuti tiyeni tikambirane. Mazikuoneka kuti tindazibale athu ena amene amayang'ana programu inoyi ndikukhala ngati ndiyeno pamene amatenga nkhani zawo nkumakambirana nkhani zathuzo nkumakambirana mabwalo osiyanasiyana magulupu siniyo pa mabwalo amasiyana-siyana. Ndeti mati bwina sitingangoayitana tizakhale napo mpano mamoti nkhani zathuzi tizikhala tukambirana mabwalo osiyanasiyana malonga akulu. Komano ine ndizama yakutenda chilunga mwenjeni zene ndikuona ngati kuti ntchito tikuyigwira pano. Komano inu mulibe zerutu. Manena yoncho. Ali kwa machitira dala na mbuli wa kwa machitira dala. Ndele kuti umbuli wanu machitira dala inu. Ife pano I didn't know kuti ndi following yadu ndotero. Simadziwa? Hayi zokuti tu anthu ena amatakumonera pano nkupeza content. I didn't know. If a content creator, we create content. Yes. For us to come up with that discussion. Yes. Inu takabasi kuzikambirana titere tiyangana izi kufunika kuti kambirana izi takana justify. Yes. These are worth discussing. Yes. So nkupeza enda kuti maforums mwawo nkunena kuti kodachira wandaja kuti chani tenti kambirana izi. No guys, we are doing a good service to Actually mawu amene ndi mafuna ndinene ndonena kuti munatisamada abwefe chifukwa takhati kumanena kuti ma pace makers kapena kuti setters pace setters leading tikamanena kuti iwe sokoleri wakhala kuti iweyo makhapa number 1 ambiri amayang'ana amasuzumira kuti number 1 akupanga chani olo kusukulu olo kusukulu mati olo maiso aja kuti avuta nde mazasuzumira number 1 iyo kuti amene amatha kwambiri masamuel akasapeza kuti nesa akukanda mutu masato avuta tose. So don't be surprised antwena akamaonera ife komanso ndikumapesa nkhani zawo kuchoka mzimene zimatuluka mprogramu yetu. Taina kuvomereza kuna kuti there is a space that only times can occupy. Ndikumapele jonje. Yes. Azibamba werenu kuchokera pasi pantima ndagwira apa. Chabwino. Kuti zimene makamba chilonga manje majigamba mu hot current. Olo mutati mwasuntha pano ino. Kupita kaya nkuti. Koma ngati muli chilungamo mwa ino. Olo sitakhala kuti ndalama mwaletse bwanazo. Tonde chilungamo cho. Antakuleze bwana. Ateka kuti zimene zicha. Wina ndo sakulea kuti mkamakwazi meje maluzi lino kushota angapa kukunda Kodi feo apa akakula kushota alifa kokula ndalama muzaona ma oti pasandama ukanda amapeleka ndalama ndani ndani Operekawo mabaya kodi athu akumagulisa highest bidder ndikunena kuti akuti anthu kungopezeka nino ndi ndalama ifeyo malilibe anu asita kodi libe pano akuti uli maluzi so libe ndalama akuti mumaganiza bwino chifukwa kuti tili maluzi shota koma mkaza akukhala kuti fantasiza kubakhala kuti kodi amatini ndibeze ali mwibezero monizo kwa class oma ineni machitira dala likukhala kupanda zero no komano koma mele kuti nangodusa nkhani yakulu yes za maboma nkhani yakulu inali yokuti malonga akulu pano ife sidapetaganizapo titautadza apapo kuti bwerani mamoti izizi muzikazinena ngati mabodza yes come here amalawi ali ukoko aweruze kodi amene akuyankhula zoona zeni mbwerera zili patipo mbwerera ndiziti zeni ndiziti yes it's important so kupanga space hapa tichakupanga space mipando ina tichakukazika apa ina nukhalani apa ina nukhalani apa kodi mukuti bwanji tenti zankhulani forum imodzi wala so wita na chitetezo kuti azifasa
In summary, person. I'm very glad people are watching us. Yes. I'm very glad people are watching us and they're able to have some content from. We're not very selfish. Yes. We can allow them have content. Tenga Provided they use it. Yes. More time is and acknowledge. Kuti mwaitenga kuti. It's important. It's important. Kuti content hii taitenga Also, kuti current plagiarism. Plagiarism ya. Ku journalism no about attribute. Yes. Kuti easy. Malingana na kulankhula kwako kuti current. Si fair If I will not be we allow you. Leading is our way of life. Kukhala moyo wathu timatsogola moti situdabwa yayi. Tikachoka pamenepo tiyeni tibwereno ku nkhani yoyamba imene tikukambirana mpulogalamu inoyo. Nkhani njakuti anthu kunjaku akhala akulirira kuti tufuna report. Now mwina anthu timafuna kuti tilandire report lonselo nthawi imodzi. Koma malingana ndi anthu amene atulusa report limenewa atulusa lija timati kamulosera preliminary. Now zikuoneka kuti anthu akaliwerenga report limene lili pali magawo awiri atatu amene akutulukapo. Ena sakukhutisidwa, ena akuti yayi basi mina sakufunanso nkudikiraso comprehensive report yo imene akunena kuti tiliyembekeze mwina mpaka na chaka cha mawa. Chifukwa chokuti mmene momwe mwina ndi mmene mutazanene zambiri zimene mu preliminary sizikukamba. Timafuna tiyambire pamene papa uchunga kuti amalawi ambiri kuphatikizapo ifeyo ngati program timafuna timve kuti kodi zidakhala bwanji pa June 10 bacha. Now kodi preliminary report tilimvesese bwanji uchunga tiyambire pamenepo. Chifukwa chimene chikuchitika andi mundikonze ngati ndikulakwa. Anthu ambiri timakhala ndi ulesi wowerenga ma documents. That's true. Iyi ngati sakulakwa I think ini ma page 19. Mundu kuti afase page 19 ambiri amachita ulesi ndezi amachita inu mukalankhula. Ine ndimayika ndimanga pa zimene mwayankhula inu ndengati inu mundisocheresa. Ndekuti ndi cheni chose chifukwa choti anthu sadawerenge okha kuti amve kuti mu report limene limu kuti bwanji. Iyambe nochunga. Choyamba ndimafuna nene mawu awa a preliminary. Kunena kuti mwina chizungu chimenechi tinakachithandauzira ndithu ndikuchimvesesa ngati dziko. Kunena kuti kamulosera. Yes. You don't expect everything in a preliminary report. Preliminary report imangokupasani ma guide. Ndiye ndikuona ngati kuti mwina expectation yathu njolakwika. We're expecting too much from a preliminary report. That's my number one point. Number two, report mukakhala kunena kuti inuyo mulikale ndi position ndiovuta kuti muilandire. Because zikuoneka kunena kuti anthu anagawanikana. Alipo anthu ena amene olo report itabwera motani they will hold on to the fact onena kuti ndegei ayi inachita kugwesedwa kapena panachitika china chake cha chinyengo. So no siti kuyangana what koma tufuna who exactly tufuna ndi ndani anapanga exactly ndingatika nchani exactly ndengati preliminary report si kuyankha funso imene lako iwo kuona report is irrelevant to you. So vuto ili ndimenelo number 2 kunena kuti report ndikuona ngati kuti latifika pamene anthu mwina tatenga kale ma positions ndeti ndi bias ndi mmene tikufuna kuti report iyo ilembedwere kuti ikondwerese zimene ifeyo tuganizira. Number 2. Number 3, zinthu zitandivomere za technical. I would have loved bwezi nthawi ino tikumanena kuti kodi akaswiri athu azandege ndani tiye ticheze nawo akuti bwanji. All of a sudden anthu amakhala zaka kwaphunzira zinthu za ndege. Iwo wangozuka pa Facebook and all of a sudden you want to become an expert pa nkhani ya ndege. No, pali zinthu zina ndi za obvious inde koma pali zinthu zina tena ndivomere ndi za technical. Pamene zinthu za technical inu amene muli a technical chonde this is your time muzithasu nenso kutuluka ndikuthandizira anzanu kuti achite understand zinthu ngati zimenezi. Chinthu china ndimafuna ndinene kuti mmene aboma atachite handle report can also determine reaction ya anthu. Pachichewa timakamba nkhani ya anthu pamaliro kunena kuti anthu akamalira amanena kuti amalira atisema mseka pakama. Ineyo ndinakakonda ndithu kunena kuti anthu they are still grieving. Amene afuna kulira asiyeni alire. Kwa mkangobwera nkumakhala ngati kunena kuti yayi kulira kotani ndi kuti muzikhala kuti ma conspiracy theories yaja amene anthu ali nawo one munayikapo mkono ndikuti anthu azikhala kuna zimezi chakwamba kuzikhulupirira asiyeni anthu alire. As a nation let's not just rush
into emotions ndakakonda ndithu. Unfortunately nkhani ya maliro is an emotional issue. Ndi nkhani yonena kuti achilima sazakweranso ayi anapita, and it's a painful reality kumbali ya chipani kubanja ngakhalenso ku dziko lino. So pali mbali ine imene yakuvomereza sonena kuti nkhani njovuta koma mukulira kwathumo tiye tionesese kuti sanity should prevail. Nsukuluzi ripoti reaction yanu ndi mmene zikukhaliraku mungayiyambire pati? ndi mwina mosabwereza zimene akamba ochunga koma ndimafuna ndingo kamba pang'ono kumene ife tikuchokera. I'm glad kunena kuti ife nkhani yokhuzana ndi kusowa kwa ndege zonse zimene zakhala zikuchitika tidayenda nawo amalawi, takhala tikuyenda nawo from day one. Chinthu chimodzi chimene takhala tikuchikamba mbuyo musemu ndichonena kuti tiye tigwirizane, we are dealing with a sensitive issue. Yes. Imene ene kulankhula kwa carelessly ndiyo kuti ndibomba pe machesi amufunika muyatsa. That's number one. Number two, we are dealing ndi mwaonetsetse mpeza onera kuti tidazuza miyoyo ya anthu 9 koma imadzakhazikika kwambiri pa malemu achilima mwina high profile yo. Two, komanso anali munthu andale ndikuti amadziwikanso ndi kuti ndi anthu ena ambiri. Komanso mwina musamayi wale pa background imene idachitika kuti khangati kuti afinyidwa kenaka ndikuzamusiya pamene kukhanga kuti amusiya nkuzachitika izi. You understand it? Mezi kuyendera kuti kodi kukhanga tikusiyana kuja timakonzana kampeni kumphasa. Those are my issues. Inkanena kuti itachitika ngozi. Yes. What kamati ma conspiracy theories yo tungolera chizungu. Koma anthu anagwira na ufiti. Yes. Manjiwa chake chomveka bwino anthu agwira na ufiti. Zijati mafusa zija kuti anthu sakuyangana kuti chidachitika ndi chani koma adachitisa ndi ndani. Yes. So tikanena kuti chimene machilira to safe nchonera kuti pakhale kafukufuku. And boma achakwada anena kuti no, it's not the government doing it. Tuwasiye ma independent investigators atani afufuze. And amana balaja ndanthu enwake mpaka na andegeyo. Ndio ndegeyo njawo. I mean adaipanga manufacture German. Yes. Ndiyawo. Yes. So ngatama bwera kuno ndiye kuti ndege imene yoyo machitachita ake akuidziwa. So abwera mene munenera pano tukamba za kanutsu kokha. Kanusu ka. Kodi zijama mandesa ndada bera kuja mahatira nziani? Starter. Zijane matombo zidumba. Kungofikira menu course. Yes, menu course. Inokaje starter. Wandasima and waste of time. Komana chimena ticha. Yes. Makha uri suri nuzaja ititi. Sufuna ukukhute zimezi. Nduzukonzekeretsa kulizina kutsogoloka. Yeah. Apa atipatsa kozikonzekeretsa kati. Yes. Akulu. Now, ndikuyimesedi pomene popo and mukamayankhula achungaso mwamsanga. Chimene anthu ambiri sakukhutisidwa ndika kanusuka ndiyo kuti sikakunena kuti chidachitika ndi chani. Kodi malingana ndi tingati chani mbiri yakafukufuku kodi zimene zimatchulidwa mu preliminary kapena zimene zimadikidwa kukhala mu comprehensive tizimvesesa because as long as they are not saying what caused people are not interested in awerenge china chilichonse. And I know chunga mena might go into some details. Yes. Komano report ilira bwera longwe ambali. Yes. La nenda bwino kunena kuti the actual cause. Yes. Sizili mumuyi. Mumaini report imene zaka comprehensive. Zizakhamwe zimene sita. Itama chonera kuti tidikire mwina closer to mwina chamu chiwaye chakacha bawa. Yes. Zimenezo zizakhamudimo. So apa ngati alemba choncho. Ndio uzinena kuti ndechifanya ndisana ike umu. Ndio tusemphanitsa tu zinthu machidwe ake. Kwayambirira ndipafuna tivomerezane tonena kuti atipatsa ma details ena amene zidakhalira. Itaenda ndege idatere, idadzatere apa. Bwanji mwamsanga ndingonena zimene zidachitika zokhuza ndege imene iyi yeti. Malingana ndi summary iyi 6 koloko ndege imeneyi idauluka kupita ku Kamuzu International Airport kuti kanyamule a VP ndi anthu ena. Mene imati 4 minutes past 7 ndege idanyamuka malingana ndi GPS ikunena kuti idanyamuka no ulendo wake upita ku Jeni. Mene mati 28 minutes past 7 awawa amene amaulusa ndege adalipo anthu atatu adafika ku Lilongwe ndipo adali ndi fuel wa 2 hours and 30 minutes. Mene mati 10 minutes to 8 adathira mafuta
mu ndege imeneyi okwanira kukafika ku Mzuzu. 16 minutes past 9 ndege imeneyi idanyamuka pa ujeni pakia kudusa runway 14 ndi oulusa atatu itanyamula anthu 6 9 in total. 23 minutes past 9 ndege imene idafika amati cruising level yake kamakwera mapazi idafika mapazi 7300 pamwamba pa ujeni pa nyanja above sea level 7300 feet above sea level ndekuti idafika maximum cruising level yache mene imati 9:30 controller clears crew to change frequency ndekuti akulilongwa adauza kuti asinthe frequency yawo kuchoka ku 118.18 sorry I think amene akwena kukhawa ku Mzuzu megahertz due to low altitude. 9:32 crew informs controller approximate arrival kuti amamuza amene anali ku controller ku Mzuzu kuti akhola kufika 5 minutes past 10. 9:44 ndege yambotsika. 9:50 aircraft begins to deviate from direct course to Mzuzu airport. Turns left. Crew had no contact. Ndekuti ambako kuchita zozeya chifukwa cha zimene zimachitika amene momwe zimene padakali pano zovuta uziwa kwambiri chifukwa choti cockpit recorder voice recorder zikuoneka kuti zimajambulika amenemo zina ndi zina zikuya zimene zimafotokoza zikuoneka kuti zimagwira ntchito bwino. And then that was 9:50. 5 minutes later 9:55 ndege jamba usikaso. 9:32 9:52 ndege jadamba kukweraso 9:52. 9:55 yamba usikaso. 9:56 ndege ikuyamba kutembenukira kumazere kumaloweraso chaku mazulo. 9:58 ndege ikuoneka kuti ikudusa kuti pabokosi kunga. 9 minutes past 10 ndege jambano kumango ulukano zosaziwika bwinobwino. Aircraft continues to fly in various directions. 16 minutes past 10 ndege amenya basi. 29 minutes to 11 anthu akuuzana kuti tikambe kusaka ndege inamenya basi. On the same day? Yes. Aircraft impacts the ground. Okay. So kutanthauza kuti itachoka 16 minutes past 9 exactly 1 hour because inachoka through runway 14 pa ujeni pa Kia 16 minutes past 9 exactly 1 hour 16 minutes past 10 inapanga impact imene idataisa Malawi amene tikuakamba pamene papawa. Yes. For clarification sake. Yes. Ndekuti panali pa 9. Yeah. Siku lomwero ndege jathu ajanachoka kuti panali pa 10 sipana pa 10 kuti panali pa 10. I think it's okay tikumbusane majizi. I think it must have been pa 10 and the same day ndio amene ndege inakhaini pali koma thandapezeka the following day. Okay, fine. Yes. But this also happened this all ujeni zimene kuwerenga babazi inali siku limodzi mamawa wa I think in pa 10. Let's just verify that. Tikapita ku break we verify the dates. Yes. Nimafuna nene kwa mtundu wa Malawi. Yes. Kunena kuti ripoti nthawi zina even aphunzisi akamapereka kunena kuti mayeso amenewa wakhoza kwambiri wa 70 chakuti walephera kwambiri mwakuti akamanena ena mfuso la section B inakuvutani weka umatha kukhala ndi chithunzithunzi chonena kuti ineto khanga ndili ndi kulombwita. Yes. Even from a preliminary report. Yes. Pali zinthu zina zimene as a country yafika nthawi kuti pangeso searching. Vuto lake zinthu zitimazilowesa ndale. Vuto lake zinthu zitimazafika pa my emotions and timazakhala ngati kuti mwina situganiza sobwinobwino. Pali zinthu zina zonena kuti even atankhala kuti asira pomwepa. Ngati dziko and it doesn't matter kuti pano akuyendesa ndani kapena azayendesa ndani. Nkhani ndonena kuti pali madera ena amene as a country we say wake up call. We can do better. Pali zinthu zina sitingatochita compete sitingayankhule kwambiri chifukwa mwina anzokhuzana ndi chitetezo anzathu Malawi Defense Forces inaga ndege kwa ndege inage nda MDF koma tinene ichi kungosuzumira chabe ndikumaona ndituma gaps onena kuti takhani pansi mukudziwa madera amene mukuperewera
we don't have to expose you. Chonde, you can do better. Timanena aso sana bwere patu. Kunena kuti sindeke zokhaza ayi. Tili ndi achina kamuzu stadium chimalo shoka choka kodi mufuna chisape mufuna mpaka chisachite kutani kuti muchikonze ilala mplanta ya muno ilala bwana chifuma chimeja mufuna chisapake kutani muchichose madzi ndetizane tufuna anthu abwera asafufuze you can see it komanso tumanena kuti mplanta ya muno mulali nyumba zonena kuti anachita let's take campaign kuti nyumba iyi njofuna kugwesedwa achimwene kazi nalo wandale kandi chani mpaka na pano koma ina ikazapezeka kuti nyumba yagwa ndiye tisanene kuti yayi kafukufuku no we can do better china chimene mafuna nene nchonena kuti pali zinthu zina zimene zikuoneka kunena kuti they were very crucial kuti report ituluke koma zikuoneka kuti munalibe zinthu manena ma recording devices and because of that tivomere kunena kuti pali zinthu zina we may not have the information chifukwa chonena kuti zinthuzo sinakagwira ntchito you can't munalibe zina sizimagwira ntchito anzathu science sapanga speculate no ngati palibe information palibe there is nothing so how I wish we could look at this nkumanena kuti ndakakonda mnakhala kuti zinthu zonse zikugwira ntchito fabwe situmanena kuti kodi kukokupitiko amayankhula motani mawu aumaliza analotani amaziwa kodi prepare yourself for impact brace yourself for impact. Telling you will never know and that is painful pamenepo ndikubala kuno ndimagwiritsa mawu nina kuti negligence kuti pena tikhale ndi tokha tivomere kunena kuti apa ngati dziko sitinapanga zopoyira ichi chidali chingozi choyembekezera chichitika nthawi inayi yonse timaulusa chingozi chindege chimene chidali chingozi choti chikanatha kumpweteka wina ngati tilibe izizi zotenerezazi zimene titapanga capture information yofunikira kwambiri ngozi yokachitika tilibe zimene zozo and what happens? People begin speculating. They want to kuteka mwina amatere. It's because we don't have that. Kurufufuza machuna kanipa kali ama party mene mucha. Like seriously? Party limakalo dura bwanji mwina tisonke amalawi tichiteka sonke tigule mabadiri andege. And pakana is ndi mafuna ndikuyimise nsukuluzi kuti tikuziwa kuti ndege ndi MDF and kumene kuja kuli nkhani zina zakamba national security. We are mindful, that's why awakunena kuti we wouldn't go masuka bwino kuti timasule koma ano mukawerenga report tolanipo zani tolanipo ni zanu muri ma stakeholder apa ndine chimene mafuna kumwina kungonjezera chonena kuti kumalawi kuno nthawi zina timathamangira mainquiry machani koma kuti titenge ma lessons aja ziphunziso zimene zimachoka kumene kucha ndikugwiritsa ntchito ndimaona ngati kuti timaperewera remember after being watamwalira tinkali timanga military hospital mayo kunabwera ma recommendations abwino ineyo I doubt ngati zonse zija zidachitika so tisamakhalenso anthu ongothamangira kunena kuti report koma if we can't implement chimene taphunzira mu reporting then it's as good as not having a report. malipoti chifukwa panopa tinenenso mwamsanga nthawi yathu pali anthu amene sakukhutisidwa kuti ngati preliminary ukamba choncho even comprehensive I think isi agwira mtima anthu ena amba kupempha kuti patakhaso commission of inquiry tamva ndithu mungankhepo bwanja bankuku jambe nina sukuluzo zimene anthu akupempha and anthu akuchita kuyikamo list ya anthu amene akufuna kuti akhale mmene mu ndapa campaign director achipani cha akuita kunena kuti achunga ife ita abale awawa amene asingakane aikana ndeya mapeleka no andakira kuyankhula kwa president and I want to talk to the president and I must say mena amalankhula izizi anthu amalira I literally we are crying. You could see people crying and it was so emotional. So to say. Ananyamula chithunzi chachilima. Ndumauza president. We are dali mphano. Ndikujua kuti mnataya mphano. Ndu jamene muda aenda naye. Makoti mucha. Kuti mpaka na maundano wa mboma. Uyu. Ndikanapempha president. Akhale chakucha. Ifeyo ayi. Ndibafuna nyambire pene. Chabwino. Kunena kuti I know it's very painful to lose a leader ngati chipani amene makhala ndi hope kunena kuti uyu ngati fetu kudzalowa mboma tidzalowa ndikusho. That's number one. Ndiye ndimanena kuti ifa achilima
if Ndanolangani, Koma, he was the vice president of this country. To save hapa, tidali hapa. Yes. Could we have lost a person? Yes. Tima now the president, amene tinali naye, Koma mesa na kale president. Yes. Chilima was that kind. Yes. Now, ndimafuna pembenyo tunena kuti, azatu aku UTM, they are heartbroken. That we can't take away from them. And the ena kamanina kuti zamakendulo sokodi tiziko khalira zimenezi manira zichi pataka makolo mopendera chocho mzezo muntu sungali sekulira muntu simungayikire malire ineyo ndikangomumva wina olopa pa comments yes mazoti awata amagrofita nyandi yawo yes you wouldn't kuti mutawo ali ngani niyo malira matonthola siyani amene akulirabe amvese seni malevulo ngosiyana yes inu kachisoni kadukatha yes okay yes wina akakulirabe musiyeni koma nofuna nene kuti bwanji tuwapatsebe mpata ku Germany wa BFU yes tuwapatsebe mpata umene uwu nakasati patsa preliminary report tidikirebe I know kuti mwina chakacho chatalika koma investigations of this nature amandikabe nthawi wanda now ochunga there are things you will never know exactly. How do we deal with that because that is the elephant in the room yes ngati sitikumva the voice recorders if we never hear if we never have the pattern mene majambula the technical uchelija kuti mabanga jani matani zimenezo how are we going to deal with that because even in comprehensive sizidulukamo we don't have they can't create how do we deal with that as a country to agree kuti I think hapa tidaulephera mwina amene manene amuja ziphunziso tiphunzire nkukonza liitiro choyamba ndimafuna ndipite ku nkhani imene amachita comment nsukuluze kunena kuti a president petition apa in the petition anthu nkhani imene kutuluka sopano ndionera kuti afuna commission of inquiry and zimene akufunira maona linkamwa afuna mwina magaps amene wawa report yakwa detain kodi amene akalamula kuti mwachitsanzo werukano usiku ku search mission ndimafuna nene kuti anzathu aku Germany imene angatipase ndi technical scientific report koma zina zinzathu sanga yankhe koma kumbali ina ngati zimene zozo kuti fanale kina kuchedwa chaka zimenezo nchifukwa anthu akufuna kuti pakhale commission of inquiry ndimona ngati kuti politically nkhani iyi boma musayisewerese ndila ndi maini kwambiri if what it will take kuti anthu mitima yawo izizire ndi commission of inquiry give it to them if you have nothing to hide you have nothing to hide give it to them yes number 2 mawanga omwe aja anthu tisayembekezere kunena kuti papezeka wina kaswiri wolota kapena prophet wolota nkumanena kuti the last 1 hour mundegemo anayankhula mawu kuti ngati sizinajambulidwe never know china chimene mafuna nene kuti alipo anthu ena amene ayankhulaso mawu amakwenda chunga amene amayankhula campaign director ya UTM ananena nkhani ya commission of inquiry ndimene tayankhayo koma ananenanso mawu nena kuti sitikufuna so a Germany pamenepo ndimafuna ndisutsane nawo abale angawo kunena kuti ndege iliyonse ili ndi mwini wache ngozi ya Boeing ikachitika Ethiopian Airlines kunali Boeing imene inagwa Max inagwa ku Addis Ababa ndikumbukira ndithu eni yakewo anatengapo gawo chifukwa iwo ndi amene anakonza ndegeyo ndi amene amadziwa manati ndi china chilichonse ngati mukufuna muthokhala ndi secondary investigator muthokhalanso ndi bungwe lina lonena kuti thandizire koma kunena kuti ma German eni yake andegewa izisawakhuze ndikunanso ngati pena pake ndi pacha tikunena kuti ma emotions pacha kukhanga kuti apanganso cross mosayenera pombaliza mwina tifuna nene kuti I would have loved kunena kuti at the end of the day tioneso fundamentally ija what can we learn from the information metinga ipeze from the little information that we're going to have at the end of the day tuone what can we do better as a country zoloza nazala yes and follows anazala then chitidwa ndipo you can't blame anybody from doing that ndimene anthu amakhalira pano koma we should not lose the main theme which is Malawi needs to wake up and do better abankuku boma libange bwanji pa nthawi imene iyi pamene anthu akupempha commission of inquiry
komanso pamene tikudikira comprehensive report imene ituluke mwina July kufupi ndi zisankho apange maleji bwanji chifukwaso penaso kubomaku kule anthu opupuluma amatuluka ufuna makalankhula zinthu zoti sakuziziwaso nkumangokolezera mikwiyo yathu oti apyakale mtima kodi kukhala pheku chankupusa ayi ndipo ndi nzeru ndimafuna ndivomerezane ndi ochunga kunena kuti ya commission of inquiry idayambatu ndengejera itangogwa achina eno kichihana ivi nakufamile ndikumbukira kumandaso adalankhula yes kuti dakapempha munakatikhazikisira kufuna iti yankhe mafunso mena mafunso achunga abale awa yes amachula ndi opposition yes mukhale awa wakuti kukhale awa wakufamile mukhale awa mukhale akuchali awowa enda acha 8 acha mukhale bale awa yes ande uzama ndikugwizana nalo kunena kuti ngati kubomaku kulibe chobisa china chili chose yes manja mwanu muli clear yes tiye ndibweretse commission of inquiry yes. number 1 number 2 kubomaku information management tisamangobwera kudzalankhula kwa Malawi olotibe cholankhula because mumadzipatsa nokha magapu mwachitsanzo achimwenanga anali ndi press conference it was a good idea amafuna kuti ikhale mchichewa kuti anthu amve kuti zinaimati koma when people are asking questions if you are not ready to have answers the best you can do dikanikai report anthu aligawana akuliwerenga latuluka kale tiye tilisiyeni choncho chinthu china mwina chomalizira kweni mafunso amene Amalawi ali nawo masa wake if you ask me sakufuna they do not want technical answers but zinthu zina zake akuti nzakunoko ndege inagwa 10 koloko bwanji timamba kusaka nthawi yakuti to 12 apa chimachitika nchani bwanji sinapite pamene papa sangayankhe aku Germany apa tiziyankhana commission of inquiry tiyankhala kodi nthawi idali apa ife tidabwera panopa usiku anthu ankhana athu anayi pa ground uko akatiuza kuti anthu akukwangula kuno anena kuti apange suspend tipitizaso mawa ndetikafusafuso kodi munthu amene mukumusiya kutchireyi akamagona nyumba amagona ndi asilikali tiuziwa pamene ali now we don't know where he is and you kuti mupita okay apolisi akapena asilikali akamapanga training yawo amakagona kuchire chovuta nchiyani kumugonera munthu zinthu zake ndikati zimene I know that president anadzayankha kuna kuti akaka ifeyo that night kuti sizona koma ifeyo tuzoti ndizona ndachitirali pa ground okay so there must have been win up a ground abana kena atamvano ndega adabwerera acha kubwerera so mu commission of inquiry sidilephera kudziwa kuti who was to blame up apa amene akutsapo ndani zimene zijaso tokha commission of inquiry ndani tipange ngozi itachitika how did we manage zimene zonso zimene angafuna tinkachita manage bwanji titaziwa sopano kuti choyamba yasowa ndege timaisaka mwachidwi bwanji mwasangasanga bwanji actually nkhani yonseyo ya searching ili payokha yokuti so muthopanga songa khale inquiry what was happening IMDF mbali yawo searching yawo inkabanga bwanji anapanga motani nanga ngati boma chidwi chawo anapanga motani ndikuona ndithu kuti pali mbali imene Amalawi ndamene angathe kufufuza ndi kuyankha mafunso amenewo and anthu atakhala kuti they are willing kuyankhula chilungamo chokha chifukwa vuto nene ichi mukakhala kuti mwanama andakazakugwira anthu kuti umanama azakukhala kuti na konseko ndekuti iweyo ulibeso ndipo tichenjeza alipo anthu ena amene amampanga advice msogoleri kunena kuti abwana mwina mukayankhula motere anthu apapanga makuti ndi apa mungotere ndi mmasapezeko ndi msogoleri mwina wayankhula mophonyesa chifukwa cha inu amampanga advice koma pamawa samanena kuti ma advisors ndi amene alabodza amanena kuti msogoleri ndi wabodza so be careful advice imene mmampasa msogoleri mwasangasanga ma advisor wadi tayankhulira mafunso asetu kambawa kunena kuti magapuwa pa nthawi sinathoka kabwino usiku tena khala kuti sitinayimitse search ndiye tikazafunsana kuti tikanakhala kuti tinayi ndi chiwi tinayi ndi speed the results have been very different if the answer is yes tiye tifunsane ndi somafunsa abwino bwino pamene kuti ndikanakhala panga changu mwina ndikanatha kuwapeza nkuwapulumutsa chabwino
pali anthu oulusa ndege amene anthu ena akuona ngati akanamawasidwa nthawi yambiri youlusa ndege anthu asaulusa ndege kwa andisamaziwa kugwisa ndege national security kumene kwe mjefu poyamba kuti mbuyomo mapilot akumeneku amapitisa mwina ku Malawian Airline imene nali Air Malawi kuti azikhani nthawi yambiri youlusa ndege amaphunziranso kuulusa ndi zipangizo instruments ati pali currency flying ndi pali instrument rated nzosiyana kungoyiulusa ndege kugwisa ntchito ditso ndi kugwisa ntchito zipangizo zimene ziso zofunika kuti tiziunikeso kuti tiupanga bwanji kuti bwanji MTF watokani nzawo zinthuzi bwanji azizipanga lisi ku Malawi Airline kuti akazifuna azikatengako komana anthu azisungira bwinobwino mabatire wazakonzera ngati ufunika kuchaja kupanga jump start azichita ma jump start kumene koko ndi zoterezo koma jump start because ndokumvesa kwambiri batire 2 years kwambiri 24 hours kwambiri koma mukumakweza anthu allow mtsogoleri kuti akwere achakweraso amakwera ndi kimene ibwerezenso kuti ena pangozi iyi apeza mpamba wa ndale it's a political capital. That's why aboma akwenda kukhala family ni mbama yakumaso mbama yakumaso ndipo kampeni ikuchezani msonkhano wa lero wa UTM mutati muone mene nkhani imene ena anayigwirisira ntchito I'm sure kumene akhalako maka amene ali mboma I'm sure ngati akuona ngati kuti it's one of those things nde kuti I mupanga chibwana ndi nkhani yaikulu nyumba malamulo even some dramatizing maseka as if this ADP anasa mpaka na makanda wa UTM maseka matero anthu kwata kwa serious oningane kunena kuti report la comprehensive izabwera mu July August September ngonya chisango ndekuti adania their opponents amene akukugwirani ufita akubomana fatu kamati kubomana tukamba MCP ndiye kuti muli pa tough time iyi ndi chimbama chakumaso chimechichi muchipange hando bwino kuti mutuluke mupange hando bwino anthu akufuna commission of inquiry apaseni anthu akufisidwe osa mafuso ake osiyana ndi amene mafuso ake ma terms of reference are very clear what is it that they want to find out chabwino tipite ku break iyo chokera kwa Celis Enterprise. Celis Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. takulandiraniso ndevu zamwaye maphang'ombe komanso ansukuluzi mafuta athu takhala tikuwachita subsidizing kuti boma limatenga ndalama zache nkumayika mafutawo kuti mafuta samakwere chifukwa chimene mapangira izi ndi zifukwa za ndale mafuta akakwera amapanga trigger mitengo ya zinthu zambiri anthu amaluza zala boma ka zinthu zikudula ndi boma limakhala busy za mafutazi mpaka anakugwa nazo bankrupt chifukwa kuyesesa kuti mafuta asakwera kakwera tioneka ngati kulephera chanjani koma zimafika pena pake you can't sustain it's unsustainable ndi ngongolezi zachita ku budget pailo kuchokera mbuyo monsemo momo si nthawi yokhayi kuchoka mbuyo pano tuthamangira ma 800 billion 700 chakuti nkanthu we cannot continue to subsidize if you will amene akubwesa mafuta ati akabweresa kuona tisakupanga phindu amene azisunga ndalama zoti azapasa mafuma amene ajawa ndalama zidatha kalekale chimene chikuyenera kuchitika pano ndi kuti mafuta akuyenera kukwera now ujena IMF pamene amapanga assess ECF anaonekaso zimenezozo kuti mukuoneka kuti mukuchita subsidize mafuta kuti akudwa zambiri mbiri ala BM muzisunga forex
musaperekeso kwina kuli konse, you must keep them for forensic exchange levels. Zifika accumulate to forensic exchange levels and not sell to anyone in the market. Muli zinthu zambiri zimene anthu ena kudandaula so kuti IMF-wa mmene ankatiuza kuti tichite devalue pa Japan kana tapanga zinthu zina sadapange devaluation imene dapanga panopa they are proposing another one imene is going to hurt everyone else. How do we balance these issues? Achunga msanga malamulo azamachuma amanena zinthu zina zimene pa ground mukaunika mwina sizigwira. Komanso pali zinthu zina zimene timapanga chifukwa cha ndale, chifukwa choopa kuti akhali mafuta chati makweza pang'ono bwezi pano titazolowera koma panopa pakumveka mphekesera yokuti they might go up to 20%. Now zimene zoti zonse takhani kuopa zija zikachitika panopa zifufuta zonsezi zimene machitika pakatipa chifukwa choti mapanga zinthu zoti is not sustainable. How do we manage this issue kuti anthu amvesese kuti yes mafuta si product ya Malawi imayenera kuti ikwere koma no jump imene achitike pakatipa tichita manage bwanji? Chamba facha nthawi kuti yachepa mbafana nene kuti vuto la nkhani zonsezi ndionena kuti timakhala ngati tikuzembera vuto lenene, timakhala ngati tikuyenda kuseliko ndikumalimbana la zaka 100. nkhani nchonena kuti ngati dziko we are not producing enough. Sitikutha kupanga zinthu zoti titha kugulisa kunjaku ndikumatha kupeza ndalama zakunja nkumabwera nazo m'Malawi muno. We don't have. We are heavily importing. Ndife dziko lonena kuti timangotenga zinthu zakunja nkumabweresa munopo. Ndiye chifukwa chimenecho ndrama yathu tikamakamba nkhani za foreign exchange ndrama yakunja njosowa Malawi muno tikayipeza bwanji, because the only way you can get it ni pamene mukugulisa zinthu. Now inedi maona kuti pali short term ndi long term solutions. Long term solutions takati kumanena kuti tilimbikise nkhani ya ma mega farms, tiendi ulimiu tizipanga export, tizigulisa usangoti foja tizigulisa zinthu zosiyana mpaka tafika size yonena kuti mpaka na nthawi nkhondo azitipasa chimanga Ukraine namva chisoni. Koma anyway ndi nthawi yonena kuti as a country tigwirisise pa nkhani za long term solutions, tizipanga export. Number 1. Number 2, nkhani yonena kuti short term tipange manage the little forex imene tili nayo, tichite manage. Ndiye timakamba nkhani ya expenditure pa fiscal policy yathu kuti kodi tigwirisa bwanji ntchito ndrama zimene zikumapezeka. Nchifukwa anthu akhala kumanena kuti kodi ino za maulendo akunjawa kodi kagwisidwe ntchito ka zinthu zinazi bwanji mukuona ngati kuti sizikuoneka forex. Let's go into that. Takhala tikumakamba ino nkhani ya AIP as being one of the biggest drainers wa forex. Yes. Is there a way onena titopeza njira to mitigate that issue? Tukuona ngati kunena kuti inaona ngati ma economists akudziwa what is the issue koma timakhala ngati malambalala. Nkhani ine imene nafuna nene ni nkhani ya ndale yalowa uku ku nkhani ya ndrama yathu yakwacha, and that is also affecting mene tikuchitira malonda ena ngati kumafuta. Chifukwa mukamva tu akachache akukamba nkhani ya exchange rate, akukamba nkhani ya exchange rate kuti inuyo ife kuno tikunena kuti ndi 1751 koma anzathu akapita kugula mafuta akumapeza kunata akugula pa mtengo wina 2000. Ndiye akumanena kuti ife tu ndrama mwatiuza mtengo koma ife takapeza makuti ndiye mutipase ndamerawa through the stabilization fund. Akuona kuti kumene amatenga konkumatha kubwezeresa ndrama so kulibe. Ndiye tipanga bwanji we are operating at a loss. Ni mafuna nene ichi nthawi zina ndi bwino to accept who you are. Tivomere Amalawi kuti zinthu sizili bwino. Tivomere kunena kuti pali zinthu zina zimene zili artificially priced in this country. Tivomerenso kunena kuti ma subsidy mukamanena kuti maika subsidy kumafuta muzozo nena kuti simungochita subside kwa Malawi. Aliponso ma company ena akuti akupanga ma billion in profits amene nawonso mukuwapanga subsidize. Who are supposed to be paying for mafuta. Instead tugwisa ntchito misonkho ya Malawi to do the subsidy. Pomaliza mafuna nene mawawa nkhani iyi ya mafuta lero mutakuibisa mutakunena kuti ai koma it's one day kusachitika kukweza ndipo kukweza kumene kwa unfortunately mwina kuzakhala kwakukulu kwambiri kuposa mutakhala kuti muzikweza pang'ono amati gradual increment kwacha chimodzi tinkanena mwina kuti muzisintha pang'ono makana inafika nthawi imodzi close to 50% for the phone time anthu ambiri adadandaula. I wish we could learn a lesson from that pankhani ya mafuta. Abankuku dabanga program ya kulinji ma program awiri dabanga program ya time stock mu time stock dadabwa ina anthu akumanena kuti nkhasako
kuti mafuta wakwere kusiyana ndi kuti asowe zogona ma filling station ndesi tikufuna kuti mpana chifukwa choti tikukakamiza kumayika mtengo wabodza ndeti tikhala kuti tilibe mafuta aja nasi ndalama zogulirazo tilibe zobwezesa tikapanga malotsi zonso tilibe so mafutawo sabwera si product yathu. Were you surprised kuti Malawians were saying kuti we would rather have a commodity yokwera mtengo koma is available? Yeah, ineyo ndamva ngapo akumanena kuti akwere kumosa kama mwito kuti anjite kuti perata. Yes, koma akwere koma zipezeka. Then kuti tizinamizana kuti ngochipa atipanga at least consider. Okay? Yes. Ndimamva achaponda. Yes. Parliament. Akuti mwangweza mafuta ifuna kusewu. Now, my friends ya kuti koma achapondawo aonera zona aspect ya ndale mene alinawa. Yes. Kuti muione merayo zimene chagwira pa khosi paropa akacha timu yawo. Yes. Ndizimene takhala tikupanga for some time. Yes. And we have been normalizing delay never knows Africano za kwinta. Menanena kuti we have been living an artificial life. Yes. Yoma kala kuti zaba social media. Koma sidi zaba social media. HD. Taka life ya HD umajambulisa zituzi zaboza. Basa kumana nayo mazana iwe. Iwe George. Oweka koma ila uzio uli. Ine sindioneka George. Oweka kumana weka kumana weka baseo. Kumana weka Pamira. Pamira madamu kuti this is not me. Tukukhala life ya HD. Yes. So Boma unfortunately zuchitika munthawi yachabe. Masankho ayandikira. Nakachanya bawo atu. So amene what decision. Koma it's better now to the next year. Yes. But next year there's a carbon by opia. Yes. So ineyo ndakakonda kunena kuti impact atatakweza mwina pano. Yes. Ikhala kumene yomvererako. Yes. Koma kati achisikira adzakweza ndi kwakukulu kwambiri. Yes. Boma limathaupita. Na meya kuyankhulira opposition. Ndi mafuta atu nkani zoti boma limapita. Mitengo imatani. Akwera. Transport imachani zambiri. Yes. How do you balance it? Yeah. Kuti mafuta akwena adakwezi metanenera ma factors ena onse they are pointing to the fact yokuti tunamizana. Mtengo wa mafuta awo. Tawi na yetu ku Mozambique ankachipa mafuta. Tikamaenda mpepete magula amene mu Japan amachipa anzathu amagula kunoko. Ku Zambia. Yes, andamazagula kunoko. Ife athu akuchipa bwanji kuposa ametandikana nawo yeti product yosi yathu. Tipange bwanji Jona kuti opposition asatenge so advantage yomweyi nkupita kumsewu pa zinthu zomwe akuti udziwa kuti even akanakhala kuti ndiwo they would have done the same. Ine maona ngati kuti mwina ife ngati program ifeso ndi ntchito yaikulu. Mwina malomo achaponda azingonena kuti ife tipita kumsewu. Kulinjichi bring him on. As a program, if you were in government now, how else would you have handled this issue? Mbali ina pafuna nene kuti yes vuto lisikuli samalidziwa aboma okay anthu watu amauzidwa inde kuti ku forex drama tu zikutere kuti cover ili afika pa how many months motele ngakhaso za mafuta izizi amaziziwa movie woyang'anira malo maso so pali kupweteka kwina kumene amalawi atamve kumene katinga khule motani kuenera kuti kuchitike basi and one of the reasons is because vutoli takati kulionerera for a long time and ukachitika abale mapangano kakati you have to live with the consequences. Okay. And it's on them. Kuti mwapanga mwatipangisa kuti timve kuwawa sinuyo. There's a possibility technically. Mwina marriage kumanena kuti kuboma tumafuna tita tete. Yes. Ndapo yeah usatete. Yes. Politically sikabwino. Okay. And that's it atulisa zinthu. So zimaza fika no podi no pakibano ndi apapa. Ndano zimapita kwa kwa. Ndeka kuti mupita ku mavoti mafuta palibe. Yes. Ndi campaign yake ya opposition. Yosavuta akangana zamaliro aja. Zaona izi. Them a few details. Zienda limosi. I hope aboma akumva. Ndakumana ndi wina ndikuuzeni waboma manena kuti anyamata inu mpena mmasakanga timmatuluma kwambiri koma kunena zoona mmatithandizira. Mmatiuzira mayeso. Awa ndi mansala Konzani mafuta awo. Konzani nkhani next year ngati solution yake ili kukweza yokuti pakatipa chifukwa mafuta amene tinasunga nziko muno akutha. Kodi tikuita lisayena ngasi tikuita lisayena will you be surprised ngakhale tafika kuti tilibe anthu ambagona ma filling station tafika poti anthu azogenda ndi zigubu bata kuyiba munsewu pamene pajaba sipa makhasi mungakambirane no anthu azida kupita ku airport akati kamera president anya zigubu pamene pajasipa mungakambirane ndi amalawi ngati mungakweze
ndicho linga choti mukakweza sipakhala gap ina iliyonse and you must manage that mukuziwa ino kuti magwisa ntchito malita zangati pa tsiku nde muone kuti asurround angati mukakweza tikutenga nthawi itali yanji kuti nawo abwere pasasowe futa olo siku limodzi siku limene mafuta atasowa anthu nkuyima amwizi wa bangwe ndiye mwamvano ena adzikatsutsana zimene kamba papasi mwizi wa bangwe wanda ena apeza content be our guest now on this one kwezani akapanda kusaba iyalira nayo mulira nayo akapaphatikiza ndi report mafuta I don't wanna be you ife ngozi sindikuyoda ine sindifuna kukhala inuyo konzani zinazi tukuzani mwamsanga nthawi yathu yapa uje akadama tasuka topic yofunika kwa tipe nthawi imene iti ngoyamba ya DPP anthu kuphatikiza pa chipande cha DPP audandaula malamulo athu panopa okhuza za kulembesa chisankho akunena kuti chiphaso chokha chovomerezeka ndi cha nzika ngati ulibe chiphaso cha nzika malamulotu ameka angonena zimene zikuli malamulo nde kuti sungalembese ndi anthu akudandaula kuti yayi vuto la kulembesa kuli zake sokuyena la bewu kuli mavuto ena ambiri kumene kuko amene akupangiza kuti anthu mwina asalembese kukuyankhulidwa zambirimbiri na kodi sipangakhale consideration kuti ngati mbuye mucha mwina tingagwisa ntchito ngati munthu ali passport ka driver's license even chikalata cha mfumu munakuperekeza kwa kulembesa mwamuzi batu ena magwisa kaza ubatizo panali ma ID osiyanasiyana amene amagwisa ntchito kufusa choncho kuti kodi sitingatsegule pamene papa nkulakwa komanso kodi yankho lili patipo achunga mamsanga ine nimeona ngati kuti achapondawo akudziwa kumene kuli solution si meki ayi meki ndi bungwe loyendesa chisankho on behalf of government ndipo amagwisa ntchito lamulo limene linapangidwa ku nyumba ya malamulo ndiye ngati mufuna kuti musinthe malamulo ena inu mulikale leader of the opposition in parliament tapitani kumene koko kodi matengera manambala kuti kuli manambala ambiri nkuti koma ngati nkhaniyo mwayifotokoza kuno bwino anthu nkuona kuti ayilo esandale amalawi so azaona the merit and the demerit of it politics yake izaoneka kwa nimeona ngati kunena kuti iyi njofuna kuti ayilowere kumeneko number 1 number 2 nimafuna nene kuti nkhani iyi ya registration ikuoneka kuti indalowa ndale sikoyamba tidamvaso nthawi ya DPP amalawi congress ndi zipani zina akudandaula kunena kuti akulembesa ana mlome belti chacha apaso tikumva nonse akudandaula zikuoneka ngati kuti ukakhala mu opposition registration simakukomera umaziwa zimene unkapanga ndikufusa kuti awawasa kupanga so ima ijai time yamuna limboma izizi simatha kuzikonza bwanji umamba kuzifunsa koma anyway imene ndendaleyo abankuku 1 minute ubuna wake itibwere nayo sokoma itibwere nayo so ibwere nayo so maswa jamani akuti tikhatu kunika za 2025 yes so izabari tienda ife mbali muno tienda kuti kamera ku central region ife tienda kanabanga hot card komweko koma tienda tinafika pano nzona ndi banyini kambwerera pano zolembesa uteo malawi mafanele kuti tikamaka za free fair and credible elections simayamba kutali akangopanga launch kuti chisankho tachira but August paja tikuyenera kudachita chichonse imene tikupanga tizionesa kuti chisankho chinchabwino sikakhala ndi chisankho chovomerezeka kuyambira August chaka chamawa siteka so ngati pano pali pena tax sports tikambire tu pano for DPP uyuyu wala kakhaulu wagwadiseni azadamizira ndanena kuti apa amakaniza kulemba ndanena ife zama tipexi zija zipeze kafuta zija kwa tipexi kuchisankho ngobwera wambirimbiri wachokera kuti all of a sudden we are tipexi so it's a very serious issue we have to discuss registration ya chisankho ikuyenda bwanji komanso ngati wewe kuzidalira uli mboma ukuona kuna kuti sukuopa osamaika tizimakhomo umanena kuti bring it on sekulani akopa chani ineyo ndithana nawo so orakhala akavota ku parliament kuti tufuna because the essence mina kubanga DPP tipeke mwayi ambiri akani alembetse ngati zoyenereza ndipo zikanena kuti iyayi asavota ambiriwo uthawa chani ndiwe Malawi wakwana zaka 18 usavote for chani munthu uli ndi passport akutiwenzika tusuta chani kuti zimene usutazo tendi zisuta in moderation mwina ngasimungasiritu who advise you stop smoking kuti tonse tiziyenda limodzi ngati Malawi anthu amulungu pamene tasilizira program yathu ya lero timakambirana za report limene lili chichewa chabwino kuti preliminary ndicha munanena atu longo lawa munanena kuti kamlosera yes thank you very much I was looking for that word kamlosera
ripoti linalo limene lili ndi zonse zimene tikufunazo libwerabe koma pempho limene likupita kuboma kwa president anthu afuna commission of inquiry apaseni chifukwa choti ngati simuwapasa anthuwa azikhala ndi mafunso kuti kuli chani kuseriko azikupakani adakugwirani ufiti apaseni anthuwa aone kuti simunatenge nawo gawo mulibe chimemubisa nkhani ya mafuta tendi chose mundale mafuta si product ya nziko muno timvesese take away politics away from it ADBP akuti bwanji tikunikeponso maidea na nkhani njofunika ipite ku parliament make imangochita implement zimene yauzidwa padakali pano akuti munthu azigwisa chanzika tibwera nayo so bwino tikambirane mthokoze amsukuluzi ajona pankuku mthokoze amaphang'ombe wayana chunga komanso kuchokera kwa ine ndevu zamwayi Wanda Msisi andikuti mwakomanonse goodbye. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.